Klasifikasinya seperti ini. Polsek Nus Simanullang Entertainment mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua pengantin. Para rangga juang kita! Bot! Lek! Baen ma boras pir tu anakta tu parumaenta. Asa pir ma pongki, maol ma pansalongan. Pir ma tondi ni anakkonnami tu parumaen nami. Julu-julu ma rap pangomoan. Horas ma i. Horas. Pande dangka ma ia buei, ia ma buei. Ima sada, sada, sada. Ima ma buei, ima sada ma. Ima jadi sada. Jadi sada, sada panginuman ate. Ima jadi sada, nang dulu. Dulu, dulu. Dulu, dulu. Pala do tahu. Oma. Jadi, apa? Apa itu? Pakai solop. Bujur ma tu dolok ni tapian, tusi mangalangka anak dohot parumaen, tusi ma dapot parsaulian. Asa marintong ma pagabe tu mardalan sitadoan, arinta pagabe hita manurut sipolin-polin, ima dohot boru dohot bere, tong hita marsipaolo-oloan. Ai pe dos ma rohanta ate. Mauliate ma di hamu pande nami. I pe alu-aluhon damang ma tu sidolan na torop, nga dison dohot hula-hula, sude dohot nangkin na mangkolongi hami. Alu-aluhon damang ma tu sidolan na torop. Mauliate di hamu pande nami. Mula nami ma tortor rame, adong hata ni natua-tua, Sianjur mula-mula na Sianjur mula tompa. Baen damang ma gondang mula-mula, laho padong ma tu gondang somba. Jadi hatinggalan sian dongan-dongan i. Bodo pe mansari arian mamporari, laho sikola hampir. Na ingkon do sikola, usa timbo-timbona, singkon ni na tola gogoki. Aduh, oh ya, noro tu toruan. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma, Kang. I ma, Kang. Sian hita na mardongan tubu. Tung songon i pe na boi tapasahat hami songon manumpahi, songon olop-olop tu parumaenta dohot tu anakna ba. Asa sititi ma sian paha, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tapasahat hami, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Oke. Pinasahat ma tu boru, Bang. Ulang tahun. Marhalingan, ahu manasanaan, ahu gabe marhaliang. Jadi molo laho hita tu ulaon, taparrohahon ulaon i, asa taboto angka na udutna, unang gabe maila hita. Da, songon i ma parrohahon hita, apalagi angka tu angka ianakhon na baru, angka sohot on. Jadi songon i ma, mauliate ma, mauliate ma di Tuhan. Jadi pe di hamu amangboru nami, angka namboru nami na burju i, pasahat hami ma tu hamuna. Angkat di hami pargellengonmu, raja i raja gellengmuna. Jadi dison asa dibuat hami jo hami laguta. Partusi. Salagu do. Ah, tole ma. Ya, laguta. Oh, rap ninna, rap. Rap manortor. Oke. Lumobi hamu dongan tubu nami na hurang hami dison. Asa masijoloan hita haha doli dongan tubu. Taringot tu na pasahathon parbue tubu tu pamoruonta dohot tu angka. Ate. Iya. Mauliate ma. Jadi, lehon jo hami tingki satongkin na mamboru ate. Gabe tulang, gabe. Dia ma, pamoruonta i. Son jo hamu, amangboru. Jolo. Pasahat hamu. Iya, udah. Jolo jo hamu. Tasoit. Tu boru tasoit. Iya, gabe, gabe to. Iya. Nah, pasahat ma tu boru nami, boru Silaban. Boru Silaban narum di ngaranmu. Boru Silaban. BJ, boru nami Lumban Toruan. Lumban Toruan. Iya. Lanjut tu boru nami. Mauliate ma di hamu parmusik nami na malo, songon i ma amangboru na bungsu, asa hami pe gondang mula-mula i. Manang songon dia pe somba nami, las ma rohamuna. Mauliate boras nangkin i. Jadi, adong hata ni natua-tua, ndang sundat pudun ia so sangkot dari badia. Ndang sundat hami raja ni pamoruonmuna. Marsomba tu jolomuna, sibahenon ndang sadia. Amang pande nami. Bahen ma jolo gondang somba i, asa somba hami raja ni hula-hula nami. Hula-hulamuna Hutasoit dohot hula-hula nami saluhutna. Tung mansai las roha nami. Dibaen hamuna tangan nami marbunga-bunga. Dipatortorhon ninna parumaen dohot anakna, tontu hita pe ingkon tonggo. Las ma roha ni amangboru ate, tarlumobi helanami dohot ibotonami nang namborunami. Asa didok natuatua, tintin ma na tinopa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupatupa hami palas roha ni hamu hela dohot boru nami dohot simatuana iboto nami. Sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Horas ma tulang dohot nantulang. Horas ma tutu. Jadi songon i ma di hamu tulang nami dohot nantulang nami. Molo tung so marsidalangan pe hita, ndang sahat be ate. Horas jala gabe. Kesehatan nuaeng. Coba, pasahat ma tu hamu tulang nami, silakan. Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ala sehat do hita nuaeng sahat di pogu ni alaman ni on amang namboru nami on. Di hamuna namboru, bereng tuson namboru. Di hamuna namboru nami, Joujou muna nunga hualusi hami, nunga tampak hami di pogu ni alamanmuna on di bagasan sadari on. I ma di na naung marhasohotan i ma bere nami di bagasan sadari on. Jadi siala ni i namboru, mandok mauliate do hami di bagasan sadari on tu ho namboru, ala sehat do hubereng hami marhahipason. Laos jalo ma tangiangkon tu Tuhan i asa dilehon di gogo tu joloan ni ari on. Nang songon i ma di ho boru nami dohot bere nami di tingki on, ro hami joujou ni omakmu di na laho nung marhasohotan ho jala diboan ho nangkin mangalap pasupasu parsaripeon sian huria ni Tuhanta di bagasan sadari on. Pos roha nami sian hami tulang nami, na gabe sitiruon ma parrumatanggaonmuna, na gabe rumah tangga na berbahagia. Ma tulangnamuna, asa boi ma hamu nian sitiruon di masyarakat nang songon i di hami hajolmaon lumobi di jolo ni Tuhanta Debata. Jadi namboru, nang songon i hamu saluhutna angka amangboru nami, songon boras pir na huboan hami di bagasan sadari on, pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, julujulu ma nang pansamotan. Emma tutu. Sahat ma sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat diboan ho namboru ni on, boru nami on dohot bere nami on mamboan manjalo pamasumasuon sian bagas ni Tuhanta di bagasan sadari on. Sai sahat ma hamu parhorasan, sahat ma nang tu gabena. Songon gabe ma, sasintongna ma boru Silaban, ma tung pe pasahat hamu parbue pir umpama tu hasuhuton, jumolo do hamu nian mangido sahat tu hami angka hulahulamuna. Asa denggan nian alana so memang di purimuna do hami. Hamu do sitolonan nami, alai asa parlaba angka hulahula on. Jadi songon i ma, mauliate di Tuhan, mauliate ma nang hita di bagasan tingki on. Apala di ari na uli na bulan na denggan on, nunga be tutu dipasahat Tuhan saluhutna angka sangkap ni rohanta. Di bagasan tingki on ro do hami tulang Purba dohot tulang Tarihoran. Martua Debata di ari na uli bulan na denggan on. Marhite na manjalo pasupasu parsaripeon ma tutu pahompu nami sian bagas joro ni Tuhanta i, marhite na pasu nai Amanta Pandita. Sangion ma tutu martinangi binege Amanta Martua Debata, disahaphon pasupasu nai tu pahompu nami baoa dohot boru. Marhite sian i adong do huboan hami parbue pir. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe parbue pir na huboan hami. Sasi ma roha. parumaen nami on. Asa boi tongtong baenon nami na umbalga sian on dope, baenon nami pasangaphon hamu nasa tulang nami dohot hulahula nami. Hata ni natuatua mandos di masihompa do di sumiruma. Otik so sadia songon somba nami nangkin. Gabe Tuhanta ma pasupasuna. Pasahat hami ma. Akulah satu-satunya penolongku yang sungguh berharga. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, Engkau besar di sorga. Oh, haleluya, puji Tuhan, Engkau besar di sorga. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, haleluya, puji Tuhan, Engkau besar di sorga. Oh, haleluya, puji Tuhan, Engkau besar di sorga. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, menebus dosaku. Dari terbitnya matahari, ia sampai terbenamnya. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu namboru nami nang songon i. Hamu na manjalo. Mauliate ma di Tuhan. Wah, tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu tulang, tulang nami. Tangkas do dibaen hamu nangkiningan, i na palas roha nami. Inutung dangka-dangka, inda angka dabu ebeng-ebeng. Rohamu mangalabe-labe hami, dibaen hamu mardongan hepeng. Mansai las situtu roha nami. Jadi ma tutu sai masu-masu Tuhan ma hita, asa anggiat muse tu joloan ni ari on, tu denggan na angka ulaonta. Patongon nangkin na pasahat muna nangkin, sama kok mana maranto, dolok ma i na marrubean. Horas ma hami, namborumuna na manjalo, ditambai Tuhanta ma tongtong di hamu na mangalean. Ima tutu. Hamu amang sitio-tio, nang songon i tu hasahatan. Jadi. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Dison ro do hami raja ni pamoruonmuna marga Manurung. Patuduhon adatta i, i ma di na naung manjalo pasu-pasu parumatanggaon anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami. Ro hami pataridahon las ni rohanami, tudu-tudu ni sipanganon, manang tung songon on pe rajanami, las ma rohamuna. Hata ni na tua-tua mandok, sititi ma siompa, odol ni las ni ruma. Otik so sadia tudu-tudu ni sipanganon on na pasahat hami tu hamuna, ditambai Tuhanta ma pasu-pasuna. Asa sahat solu sahat ma tu bontean, hupasahat hami tudu-tudu ni sipanganon on. Asi ma roha ni Tuhan, sahat ma hita tu parhorasan jala tu panggabean. Ima tutu. Dijalang ma na martongtong. Sada ma tu na mardongan tubu. Jalo. Sada ma tu dongan sahuta. Sada tu dongan sahuta, jalo dongan sahuta. Sada ma tu borunami. Parpunguan ma boru, bere dohot ibebere ate. Dos ma ro ate. Songon i ma amangboru. Sada nai ate. Sada nai. Parsinabung sada. Jalo ma, jalo ma. Oke, songon i ma tulang. Asa sada songon daion aek, mangkola marjua songon daion, daion tuak. Dia pe di hamu amangborunami. Gabe tulang, gabe. dohot tarlumobi di namborunami dohot di ibotonami. Mauliate ma di hita, tapuji ma Tuhanta. Di siala tongtong dilehon di hita hahipason, i ma di tingki on, di na lam membentuk keluarga na baru. I ma borunami na gabe paramakmuna, anakmu na gabe helanami, apala di tingki on. Jala taboan nangkaningan manjalo pasupasu marhite naposona i sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Sai dipasahat Tuhan ma di nasida gabe keluarga na baru, keluarga sitiruon di keluarga, keluarga sitiruon di masyarakat, jala sihalomohon ni roha ni Debata. Di siala ni i di bagasan sadari on, dison huboan hami indahan las dohot dengke simudurudur. Asa las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna amang, amang Antonsa, dohot dengke simudurudur. Asa rap udur tu dolok ma hamu, udur tu toruan, sisada roha ma hamu, sisada sauduran. Di siala ni i tongtong ma dohononnami, tarsingot tu sipanganon na huboan hami. Asa dohononnami songon hata ni natuatua na mandok: Asa tintin na tinopa ma i, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe na tarpatupa hami di tingki on, tung godang ma di hamu, Debata ma na manggohi ianggo pasupasuna. Emma tutu. Dung pe songon i sidohononnami, horas jala gabe ma di hita saluhutna. Horas ma da tulang, horas. Jalan, Pung, Pung. Tangiangku ma on. Hupasahat hami ma. Marhite tudoanta sadari on, i ma di na mambuka rumah tangga na baru hamuna. Mangalap pasupasu parbagason sian bagas joro ni Debata. Antong asi ma roha ni Debata. Anggiat ma tutu dipaherbang Debata tanganna na mamasumasu tudoanta. Antong ro hami tulangmuna nuaeng na sian Siborongborong, na mamboan dengke simudurudur di hamuna na sahat tu lumobi di berenami. Asa maruru ma di hamu hagabeon, hasangapon nang hamoraon. Dohot indahan ni las, asa las ma roha ni badanmuna, las ma nang partondianmuna. Asa songon hata situtu dohononnami: Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na hupaulak hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu tulang. Horas jala gabe. Horas ma tutu. Andor pe hita na marsijalangan i ate. Dengke simarururon, sai udur ma hamu tutu, rap dohot tu dolok, rap dohot tu toruan. Songon hata ni natuatua na mandok, sititi ma sigompa, godanggodang pangarahutna. Tung so sadia pe na huboan hami on, sai godang ma na pinasuna. Horas ma jala gabe, jalang hamu. Bung, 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 tangiangku ma on asa parjolo catering i, anu ma i. Bung, tangiangku ma on. Alaman ni aha nami on. I ma ale Tuhan, tangkas songon na binotom di na manjalo pasupasu parumatanggaon anaknami dohot parumaennami sian tonga ni huria i marhitehon naposona. Antong mangido hami dohot gomos tu jolom ale Tuhan, asa tongtong ma pasupasu rumah tangga ni anakkonnami on dohot parumaennami on, asa gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon di jolo ni masyarakat nang di keluarga, tarlobi di jolom. Antong ale Tuhan, gabe mangalap gogo nama hami tongkin nai, rade sipanganon dohot siinumon, tongtong do sian hamoraonmu Tuhan hujalo hami. Jumolo Tuhan tongtong pasupasu, asa gabe gogo na imbaru on, margogo hami Tuhan mangula siulaonnami dohot hombar tu lomo ni roham. Antong ale Tuhan, di na marudut dope annon angka ulaonnami, Ho ma tongtong na mian di tongatonganami, jongjongi ma ulaonnami on, asa mardame sonang hami dohot raja ni hulahulanami, mangulahon hombar tu adat paradatonnami na so maralo tu hatami. Jalo ma tangiang elek pangidoannami on, mangasahon Jesus Kristus sipangolu hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Songon i ma. Songon i ma di hamu raja ni hulahulanami. Naung pangido hami do nian, ala i do nian. Ulaonta on nangkin na songon na biar rohanami. Songon hata ni natuatua, asa tintin na tinopa ma golanggolang pangarahutna. Di hamu pangula ni huria nami. Sadia pe na boi tarpatupa hami, tung godang ma di hamu na pinasuna. Segala puji, hormat, dan kemuliaan bagi-Mu, ya Tuhan. Allah yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, yang telah menolong kami, memberkati kami hingga hari ini. Kami boleh rasakan pertolongan Tuhan dalam acara pemberkatan nikah anak kami Pordiman dengan Rifain boru Hutasoit, ya Tuhan. Di mana acara tersebut berjalan dengan baik, semua oleh karena campur tangan Tuhan. Dan kami berdoa, biarlah mereka menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan, keluarga yang berbahagia. Karena kami percaya mereka meletakkan dasar dalam kebenaran firman-Mu. Tuhan Yesus, di tengah-tengah acara adat yang masih berlangsung, kami sudah menikmati makan dan minum. Biarlah itu menjadi kekuatan baru, kesehatan baru bagi tubuh kami. Bahkan keluarga hasuhuton yang sudah mempersiapkan segala sesuatunya. Kau Tuhan yang membalaskan 30, 60, bahkan 100 kali lipat. Kami taruhkan juga acara selanjutnya sampai akhirnya selesai, ya Tuhan. Biarlah damai sejahtera Tuhan terus melingkupi acara demi acara yang berlangsung. Bahkan saudara-saudara kami yang mungkin saja hari ini akan pulang ke rumah mereka masing-masing. Yesus Kristus kami berdoa. Haleluya. Terimalah berkat dan anugerah dari Allah Bapa, cinta kasih dari Tuhan Yesus Kristus, serta persekutuan dari Allah Roh Kudus, Tuhan yang memberkati, menghibur, menyertai kita hari ini, besok, dan sampai selama-lamanya. Amin. Manangkalashon di haroro nami na adong do diboan hami songon dasar na sian hurianta i. Adi boto itongku i sadia godangna. Kan dohot do tumpak na dipapungu hami dison. Ito. Songon hata ni si Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa dari Yang Kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa pun yang Tuhan mau lakukan, apa pun yang Tuhan mau izinkan, asalkan Tuhanku senang, semua ku suka-suka Tuhan, suka-suka Tuhan, suka-suka Tuhan, suka-suka Tuhan, suka-suka Horas hami manjalo, hita pe Tuhanta ma di hamu singkat ni na pangadian. Horas ma di hamu. Na dohot do hami tong marlas ni roha, i ma di na manjalo pasupasu parbagason hamu sian hurianta. Jadi molo tung songon pe haroro nami, las ma rohamuna. Adong do sesuai do anggaran rumah tangga na tapatupa di Kecamatan Toru Mungkudu on. I ma na pasahaton nami, suang songon i adong do tambahan sian angka rekan-rekan juang na tong mangalean las ni rohana dipatupa do dison sude. Jadi ima na boi dohonon nami, adong dope tamba hata tamba sian. Jadi mauliate ma, lumobi ma di rekan juang nami, di anggi nami ate. Pos do roha nami sian hami rekan juangmu. Pas do songon asas dasar ni punguanta on, Pemuda Batak Bersatu, satu jiwa satu rasa. Pos do roha nami. Molo nga i dipake ho nang di rumah tanggam, molo di bahasa Batakhon i, saroha sapangkilalaan. Jadi pos do roha nami, hami rekan juangmu sian Pemuda Batak Bersatu Teluk Mengkudu, paborhathon ho, asa anggiat asi roha ni Tuhan dipasupasu ma rumah tanggam tu joloan on, gabe rumah tangga na gok pasupasu. Jadi songon i ma, molo tung adong dope tambahan, satu dua, sekjen. Jadi songon i ma. Ima marate. Jadi jolo tapasahat ma, baru PLL itu. I do. I do, baru tapasahat, oke. Iya, jadi songon i ma di hamu rekan juang. Hata ni natuatua do mandok, ate, na sititi na sigompa odong les ni rumah. Tung songon i pe na boi tarpasahat sian Pemuda Batak Bersatu. Asa Tuhanta ma tong mangurupi pasupasuna. Alai marpangido hami bona ni suhut on. Andorang so pasahat hami songon pangurupion nami nangkin manang anggaran dasar tu rekan nami. Baen hamu do tingki di hami na laho pasahathon ialiali Pemuda Batak Bersatu ate. Songon i ma. Pasahat hami ma tu korlap na laho pasahathon ialiali. Siap. Pemuda Batak Bersatu. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Manjua-jua. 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 Nah, jadi ma, songon i ma parmusik nami. Laho pasahathon tu Sayang terasi, satu rasa, satu hati. Dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Sayang toleransi, satu rasa, satu hati. Dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Bersatu membangun satuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian. Satukanlah kekuatan pemuda Batak Bersatu. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian. Satukanlah kekuatan pemuda Batak Bersatu.